Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand, au auli matangofia le malo tele o Amerika manisi tafale lalolangi, o mafuta mai le mamalo Samoa. Tai au manino le tai au tato ale tai au matangofia le asolulu o Julai, tolulu a felua fa. Whaafitai tele ile atua i laupule wha soifua, wala wha imai le leile nei tai au fau. Whaafitai fo ile soifua tulu ile mamalo le atunu. Mai se le malo si umwhaia iona whaatino whaiva matiu te masania ile mamalo Samoa i aso taitasi. Whaafeiloa i atua i susunga i au ona tatofia le atua i so se whatatapu ai. Lau susunga le whaafea ngainga le maot Samoa vi ingo le atua. Reven e sau aso raviena le anama le whaletua ia upulasi. Sunga le toi ina le taitai o le ekalesia me totisi Samoa so whatasi. Reven Sione tau leota. Pasta visita felava ia mosa ma le whaletua ia vai ta masoali i. Pasta soninga solofa ma le whaletua ia whaavae. Sunga le toi ina le ekalesia la mosa toi fuata ina. Reven tele tau sanga ma le whaletua ia matau aina pino no tau sanga. Senior Pasta tau lori ma le whaletua ia Arieta. Pasta whaatiri matulino si Amoa ma le whaletua. Pasta ia feta se kari ma le whaletua ia Susana. Reven awatama to whai ono ma le whaletua ia Katenari. Pasta sanga le tuila epa ma le whaletua ia whai upu. Whaletua malolo manu malo ia Julia Moli. Le sunga le epikopo ia Sianava te vita ki oa Sianava ma le whaletua. Pasta ainu umuri a ngā bisa vainaya ma le whaletua ia Saipeti. Mātua malolo manu malo ia muri a ngā telesoti ma potofou. Pasta tu au pepe misa ma Siliana. Reven nolofie lo fipo awelua ma le whaletua ia Miriama Ropati awelua. Pasta ia Kopolama ma le whaletua ia Ainga. Pasta tole a Fuafaraniko le pa io Ainga matama le usonga pule mtu mua. I tu au ma la tawa Ainga le tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa o le masale au mua ma le lau niuna sa e lua. Le awhiwhio whaatu to o whare ula lau namtas. Ma upu ia te o le motsa. Tālofa lava. Le maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo wha pelepelo sa moa ina nā fionga le tuia ana tui male ali whano. Ma le to a soa lau vi le lua malo masiofo. Me se le fionga le taitai sili. Le taitai o le vaenga wha au whai pui puia i a taua tangata Samoa. Lau sisunga tūla epa au e lua whatia lofa rupe soli aina i oti ai ono Dr. Sailele Mariele Ngoi. Ma le whaletua mese o tupu mai e o le vaenga wha au whai pui puia i a taua tangata. Professor Tō Whamanino a olfo mai o le tamau a inga. Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau loa manu wood salele ma le whaletua mese o tupu mai e o le tautua Samoa. Whaasala uta o le ainga sa tonu mafono, ma le maleifua mai le nei tai au fau. Le fionga i le sao ia le ota sua tele. Po le fionga fo ia fui maono manuseni tu fele, ma le whaletua ia Vivian. Sua Vivian Piffem tu fele. Professor Lango le soifua malolo ina, Dr. Leusa to le afua tu pa isa mauta ke nā seri ma le whaletua. Malo lava le tautua atu nuu. Mai sena i tātou sponsor malosi mai Hawaii le fionga ia lilo fotu wa manu ma le whaletua ia Baby Fretten ma le nofua alo good morning baby. Pea foi le sisunga ia vui ni ko lau wofo ma le whaletua ia Molly ma le nofua alo mai sini au Setalia. Good morning Molly. Sunga ia Felice Fiuse ni o tautolo ma le whaletua ia Maria ma le nofua alo mai sini au Setalia. Good morning Maria. Le fionga ia le manu ma le whaletua ia whafangu le ala misa ma le nofua alo mai melepone au Setalia. Ma lo le soifua manu ia whafangu. Ia le ala whai mai o le au sina le nei tai au fau. Ina i ta mama tina mātua meiso o tupu mai e o Samoa tu le epa whai ai ma le whaletua ia maunga mu good morning. Se umanu matamua whaari ama le tausi ia Sinta. Alofi po le patu uma Vienna. Na nai whaumui nā o le ana tupu fia ma le whaletua ia moa nanu. Good morning moa nanu. Tā lofa telesia se kola si tika to'o. A o le matapula se umalo fereti funga. Ma lo le soifua maua se umalo. A se vale whaalava au teo inu e se Paula Banks. Wha asu tusa wha e fili le sina le amai Maria a kiau sina le Burton.
Tuala Maria Blakelock pepesi itia e pangalua fisau fo i e se tata mala. To o a mātai o maluloto matangi vila wano. Longolongo i pule peleti to e loa le ifi fa ai ufa mau. Me se fo tina matua ia moana e ke loma mafuta mai Alaska. Maasili i fiti i fulisia inu e tele ili fa so tauma matau good morning. Talenga ia ngafo pula sa lua tele mos ma le tausi ia Susana. Lau fili a rona fai ngafa ma le faletua. To alima le ifi pope tuala ta malelangi ma le nofo alo good morning to alima. Tapua i le fauma pepa papa li i Paulo Ioane ma le tausi a kenese. Moi malo tani elu tito ma lua timu. Fale tangoa i Ferrani Swan ma fea o taito pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown ma le tausi i Atina. Lolo matawa ma pauli ului ma le faletua ia ngā fosfulu. Pali tele muangu titi apuna olo tango ma le faletua. Whaanaya upo le vavawai i ma wha amaru good morning. Mati malanga o maa se yuli ali ilango lang. Fatia lofa povi ma se yuli fale ula fatia lofa sai pele kome ma ano fale good morning ano fale. Tuala tau umale lua ale si o monipora si lia la e o kene ma le fale tua i ale Lovi Burtis. Good morning si lia la e. Ma tau tia sa ngala apelu se asom Celestina. Tu au pepe yo se fase tema ma koleti si one haitang. Tau e tia ta fu asua maroini su apentito. RJS TV upati Ross tuile tufunga. Mai tovi Filemoni ma le faletua. King Solomona V.T. Smith. Tau whaiula me kingi le au pepe lome. Tupa yo le vaidiringi mau moana anu ma Marina. Tangaloa ta se samatai ama Miriama. Good morning Miriama. Falana i pupupani pasa wha apoi ma wha afu. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa i fasalafa. Tapua i kuka le tausi ma le ai ngā lii. A me se fo i manusina se te whano tole a fō ma le falitua i ati osa wha atonu ni umata. Mau salafa atalina pati o le stawa. Heni au tanga vaia ono sa i tu whaanatu eti maulalo. Praise silangi a ieng Critel matangi Jacinta Vitaliano. Jacinta po a mai oe. Toi tu si mati fuala au mana au se lina a ling na hio. Betonia salele good morning. Veni kuva ma Anita Siliva le wii ma peta salue fina umoni. Moripola mose ma Maria ulai fono i moana langa aia pele sauma good morning. Sunga ia kolisi leota ma le faletua. Toi sulusulu ngau ngā tau mati elive ma whaaumu. Lucy pautalo se walunga ma maliu mai. Taua fesili a mitua nai malisi taua po a mai oe. Na mola ulu e Sarah Liu Fau matiu malu malaya peratiso moe mau. Fale ali o tu mua vili anau le vave ma Monica Pale Smith afa Malau Brown. Vaya ma Janet Lenshu. Whanaya tia savalinga ma le faletua. An matafai a Vito Yosefo ma le faletua ia Rayana. Good morning Rayana. Moto sangele toi tu ma Anastasia tupuola anau Berenice ma le faletua. Fanua fo maulalo turo maulalo. Pitone good morning. La ununa le vau tele wepi masita tui fasina broken tau vau hido pi wiva good morning. Lofi posi a moa pe lua marosita. Mata feora mota Hilton. Fau mui napo wesi tangi ilima matania. Ulungia vai luanga se upule. Ni umarikau me valo ia pasui muri vai male tausi. Bala i Felisa Ioane male ai ngali. Uli tawai good morning. Le fau vau tu uanga se ata malisa leipen so lema. Malo lava le soifua manuia. Awa tua Julia leifi sisunga ia taila faalua ma le falitua ia alitasi. Fautua le leio sia ma Jenny Savila good morning. Ta teo fatia lofa semilona maunga mainu woti. Maina lepa kei Charleston Kuka tifa fatia lofa. Faumuina se fosione ma Alabama. Sunga ia Mika Mulipola ma le falitua ia Filomena. Nganga eolo Tony Taleni ma le falitua te o sa nele tunai ma le falitua ia te o mata ngalu vao leota. Papa Sama good morning. Lupe soli ai whaarupenga ma le falitua le fionga ia masoe loloane. Misa ma le falitua ia oli faumui nā lea lali. Au waa ma le falitua ia lita. Petalenga le falifitu ia le muava. Tala le po ma le falitua ia lei le fionga ia tofilau ma le falitua.
Pia foi le fionga ya le au anai ma le faletua ia lina faasavalu faatu faasavalu tuu le au talili good morning. Taua ale toa peletise tamasoni e mese le tapuaʻiga le ekalesia katoliko. Sa moa i ruti hio lau fetalainga le falefitu lio voli tufunga ma le tausia na atia. Liuliunga tale to fai le taulangi ropeti stiu e tole afoa. Talainga ia ono fia na umamana ia ma le fionga ia sula deisi. Ma le nofua alo mese le falitua ia Elisabeta ite tamausu. Mese le tapuaʻiga le sao ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki. Ma le falitua ia peka paka tonga tuki. Manuianga luenga le nei tai au lau fionga le sao. Ia e mese le. Talainga ia sa mau le atinga i ono soli tamali i te mani sa mau le tausi ma le ainga li. Ma lo lava le soifua manuia sa mau mai pest. Manuia fo ile nei tai au e tiu te mawhaiva. Ia mese fo ifa manuia o le atua le pisinisi. Le mato au tusi lungo apia fo ringa. Ia ma lo le wha feilua i maile nei tai au. Me se fo ilungo le YouTube fa manuia telele atua ia te oto uma. Tai le tusi mai, tai fo i tau fa feilua i mai. Ia manuia i fo i tatou po kalame ia ono o le tapuaʻiga ala tatou oi se viiga o le atua seʻi kaufailo o kale tulou Samoa. Ia ona toe aia i lea o tatou komeni nei taeao. Luas fulu minute ua te ai nei le itulai fitu i sini au se talia. Lungo le mātou apio fōlinga whaaftaitele ia whaasalafa fei bon lea fo i mafuta mai. Mai se venise arieta tā māpua whaaita whaaftaitele le mafuta mai. Tio sa whaatonu ni umata vi ia le atua le nei tai au. Ia mai se fo i le whaletua ia moana le tina matua ia moana e ke loma. Mafuta mai Alaska whaaftai le atua. Ono o soifua matua o e tina. Timu au wa atito good morning ma lo lava le usu le nei tai au fau. Me se fo ito e tusi mati ma lo le soifua manuia. Le susunga le epikopo ia sianava te vita ki o sianava. Ma futa mai i Wellington e New Zealand. Ia te lo matua i tu le pasi le epikopo ai. Whaafonga mai fo i tatou por kalame. Ia vi ia le atua ona ole ma losi fo ina pea I lau sunga le epikopo ma fai ai fo in faatino faiva matiute ma sani ai rin sia osi good morning ia faaftai ma futa mai rin ia tatou feiloa I lava I nei le asofa o ke topa pe au lia I le ola ma le ma losi Willie Smith vi ia le atua faaftai ma futa mai sa Samoa ia faaftai fo in ma futa mai
i Aukilani New Zealand. Mai li pine good morning malo lava le soifua manuia pea fo i manu Samoa vai lepa le au pepe whaaftain mafuta mai i Otara whaamanuia fo i le atua le nei tai au fou. Le fionga i atanga loa tau alo whaangia mafuta mai Wellington i New Zealand whaamanuia tele le atua i te Oltama ma le ai ngā lii. Le whalitua i a Merita ateo whaaftain mafuta mai sini au se tālia. Ia, ai mai se o kiro i isi le suafa matai o skoe inga leanga. Whaaftai lava le tapua i mai. Le au tupue rau pena moa mafuta mai i tufulele i Samoa. Whaaftai tele lava le au tupue le tapua i mau mai tātou mafutanga nei, ma tātou pokalame nei. Ia me se faltua ia maunga mu mafuta mai sini au se talia. Filomena mulipola mafuta mai melepone i au se talia. Ia me se foli fetalenga ia ngafo pula salua telemos. Whamanuia lava le atua i whenga ia i fo i mga luenga nei tai au lau fetalenga ngafo. Ia me se aso a via grant whaaftai le mafuta mai. Ia manuia lo waso whapea fo i le fetalenga ia tupa i whasalafa tapo i kuka mafuta mai sangone whaamanuia le atua le nei tai au. Mao lele feturi good morning ma lo lava le soifua manuia lo waso. Ia me se teva nai mafuta mai i Queenselani whaaftai mafuta mai. Ia me se fo i vai o le alofa a le ifi mafuta mai i Pangopango tutuila whaaftai mafuta mai. Me se tina matua ia vila wano tupa i taala vi. Ia aiwa manuia lo whaatafa ngase ia lewa la vea kulo kengel fulu. Me se fo le tama malo man malo ia muli anga telesoti good morning mafuta mai i Aukilani New Zealand ni gol. Malo lava le soifua manuia ni koli Ioane wha manuia le atua i lo waso. Titae utone malo lava le soifua manuia lava lo waso whaaftai le mafuta mai lungo le tatou apio fōlinga. Pea fo i Salvation Paul le whadua ia whaalua kiao la mafuta mai i Aukilani New Zealand whaamanuia le atua le nei tai au. Ia ne mato autostusi le lungo apio fōlinga whaaftai tele lava le mafuta mai. A tatou tele i o atu le tatou i tātou alofa anga mo he o loo mawhatia pia i ngase o tino e mua lava una o whaamalulu atu i a te oele tina matua se umalofa reti funga mai Alaska. Ia ai wākiri ai lo ngase i lo whaafonga mai tai au uma lea o te lawi nā tuai lau o lo wanga le lei mai po kalamene ia me se foi o lo lango malo si mai lea fionga tai sili ma le vaenga whaauwhai ia o loo se lava isini. Ai whaamalulu atu ai a te oe tina matua. Ia ona o tala lava tu ngutu mai. ale toi ina tala tupe lea. Ia ai o le aso ana nafi. Ia o lea fatu au atu ai tole a foa e tala mailo tau maa au le aso ana nafi. Ia lea la fatu au o sao mai ei malisiti a te au o le tupe sa lafo ina mai e le tina matua ia seu malo fereti funga mai Alaska e fase lau ta la Amerika ma le fina ngalo le tina matua ia seu malo fereti funga e fia totongi ni ana no foa se lua e te soasoani mai ai ma i le wha moe o le fionga le tai sili ma le vaenga wha au whai le te APP ia e aluai le fase lau au se talia. Fase lau Amerika na lafo mai mawaile o le 5 se lau. Ono se fulu ta la tupe au se talia. Le ala ua ave ese ai le fase lau ono foa e lua le tina malolo, le tina matua ia seu malofre e tifunga. Ia a o lona saunoanga o le tupe totoe ai. Ia o le tupe na e tu uman maota sa movi ingo le atua. Le ala ua toe ai le se lau ono se fulu ta la. Ia le abua whaaftai le anga le lei mai le porkalame en maot Samoa
o laua fionga i le whaletua, i le tina matua, ia seu malo for e tifunga, tai le anga le lei mai tātou pokalame, se lau ono se fulu la leawa, anga le lei mai ai mo le pokalame, ai le 5 malfitu tā la pe ona o fofonga ina so o atu, i taimi watua nai, wha malulu atu ai ati o tina matua, wāti li ailo ngase ngase, i le sese o au fika o lo la watu. E whapea fo i le tina matua ia Moana e ke loma mai Alaska, whapea fo i le a fionga i atui whaasina Broken Tau Vau Hido mai Utah i Amerika, sa lafo mai le whaase lauta la au se tālia, ia e totongi ai ta ofi ai le lato laulau, ia olo o totoe ai ma le whaase furu ma le fitu tā la au se tālia, ia o le whaamatalanga, e whaatau ai se vai inu ale tamale alu tala mai ia se leni tua, ia e whaasao atu ai foi, ia e le 5 malfitu tala, e whaas 5 malfitu tala, e whaamalulu atu ai foi lau te oe tina matua, Moana e ke loma whapea foi lau a fionga tui whaasina Broken Tau Vau, ia lea whatu au o umamaili i siti nei tai au ia te au, ia o tau maau mal tau wangalei, ia lea la ua whaasao atu, ia awal tau whaafonga mai, o pāleni lava ia tupe umasa o tau lafo maia, ia o te tatonu o le whaasaonga lea, ia o le maau, o le mese lava le tina matua ia se o maalofa re tifunga ona e tele le se lau ono sefulu, na ilo le 5 sefulu fitu tā la lea u te lau so atu i nei tai a oma, lea la ua whaasao ia bi ia le atua, ai avea fo ile nei tai au e momoli atua ia lo whaanga mo o tau uma lava. O e olo o mawhati a pea i ngase o le tino, tau mi ai le whala efu ma le apulpurusia o tō whanga i so o se maota ngase, ai meise le soifua matua, a ma le soifua ngase o le mamalu o le atunu o lo o tausi, i to tonu o maota malawa, tamati na o uso o tuangane, se i o lava i whanau, mai se lava le tina matua ia se o malofa re tifunga mai Alaska, ia mai se fo inai matua ia futialo lutena faleono, ma le faletua ia whaamusu lutena faleono i sini au se tādia, whaamanuia le atua mo o tau umanava, o e olo o mawhatia pea i ngase o tino. Tauia i le alofa o le atua pule tele, o le atua whaivavenga, o le atua alofa ma le alofa moti vale. Tele fo ia na awala e o mai aila na whaamalolonga ia te o tau, pa i mai o na awanga lelei e ala i tonga fiti ngā li i matama i tausi soifua, ia e ala tatalo e le au noa, tali mai ai le atua, ma foa i mai le maalosi ia te o tau, ia e meise le soifua matua o e ua ova atu ma le fitu se fulu tau sanga le soifua, ia amu ia fo i o tau, o lo o whaafua lewa pea i le atua le tau soifua, tau te mafutai pea mana i ainga, alo ma whanau, wo mai masani, a fio anga e meise o e kalesia, ma so se whaala potopotonga, maua pea le fia mai le atua, ona o le soifua matua o lo o whianga iai o tau, i le aso ma le aso, pe se le watapena ina le tato insinia ia Michael, e mo moli atua i o mato o lo whaanga mo o tau umalava. My God is pure, for I can
Toi luas fulu ma le 5 minuti ona tale o le itu lai balu sini au se talia. Le vi ingo le atua tapena ina le kalesia sofitu mai i fasito tai pe ona o tau whaafonga mai ai. Momori atua i lo whaanga le mamalo le atunuu o e olo ofeanga i pea mga senga soltino. Ia ai mai se lava le soifua matua o le mamalo so tātou atunuu ina i ta mama tina matua vi ia le ali. Ma whaftai atu foi i le whetalainga i a ngafo pula sa lua tele mos ia lea ua taunu o mai le ono se lau tā la ia mo le lato lau ia nuinga lea ua awhe tā la lea ua tongi mai lau lea talainga i a ngafo pula sa lua tele mos ia manai lona tausi manai ana wo ia me se foi le tau poua neiva senga ia mau salafa lea ua tongi mai le tolu se lau tā la ia mole lato lau ma lo lava whaftai le whamaupopo mai tātou whamoemoe vi ia le ali. Whamalulu atu fo i tātou au ainga ia ele i maua mai lava se tala mai le whamasinonga le lo ia sili sa ia i le taimi watua nai ia le lopo le aso atai au ia o le a maua mai ei se tala ia ai o te talitonu lava o se tala lava e fia ai. Leanga lea ua umar wha masinonga o le tamaita i lo ia sili. Na te le isoli ina le tū la fono lea na whaate ai o ia lea fo ina mōli ai whaatasi la tōma. Papastui ia e mai se fo i le hero pokalame. Ia lea la na sa wai le unga le wha masinonga o to te le fo i la tōna mōli ai i le whapeo lea ai tui le wha masinonga. Ia le na sa ue lea i le isoli e nei tangata tū la fono. Ai. Tātou tārusia ia le aso atai au po se taimi fo i o le nei aso a tonu o le au mai ai tua le unga o le whamasinonga pe o na tātou whatalia. Le wa mafuta mai le fionga le tapa au whaasina i a tole e foa nganga whaaloalo tole e foa e whaafeiroa e fo i la wa fionga le tu ia ana ave au malanga tama whaasausaua le tu malo le na tu ina tu ia ia o le tonu mai pea. Whaululunga le ainga malosi man fo i lau whitalainga la ulo tau lau niu malo lava le soifua se au ai aku yo alo anga le oso i ono kama adidi a kiri mau ka furu a kiri. Ia le maa fia mrenga whaftai ai nu le ua e whatalo wha mai fo i nei tu la tai au fo le li mo fo i ono au whatulau le fio le nganga pa ia le nei tai au ia me se fo i tupu mahe e o si o tātou atunu, ta maa matina mātua uso matu whawhine ia keriso, ma whai tātou whaatasi i le nei tai au mātango fie. Le nganga fie na, ma le nganga whaftai ai nu, so se te mi lava tātou te pā ia i lungo le ea tātou mawhtanga, e ma mori level vi inga ma le whaftai le tua ono o lona tai au. Ma niela. Ia mu ia i tātou o tātou, ola maso i fua le tai au le tua se te umi. Diso i tātou, ia o whapena ona, toi a mia le tātou li whaola. Ia a whapena whai la tātou, ia i whai te me tā pena ia te me pala au mai ai ia lea tua ia tātou, ia poro tōru taspa ia fo ia Jesu Kiriso, tātou whaatasi mai ia. Ia a le lava lo tā penanga, pero tu langa nai nu, ma lo so i fua ma lo fo le usu. Ia, tātou tau whai wha malo i lea lofa ma le anga le leo lea tua le nei tai au mātango fie to lea fua. Tātou te le io atu, tātou malo tai au. Ia ua lofa lava i stasi fo i o tamadi i o lea tunu o sa wala au mai e te au lea sona. Ua makua le fia tele le tamadi i lea i media, i le wailofo i ia le fast. E kele lako media, o media ngā oi. O media ai pipika. Ia me se fo i o media ai lau me. E kele a e lea i ase. Ia ua whaanoa noa tele lalta mali i lea vili mai Samoa. Ua whaanongolongo i nisi o whaamatalanga mai de awaenga ia ai ngā oi. Whapea. Kale lopo le ale mea e itai ia ua ese ala, ua le tusa ala le ita o le afionga le taitai siri tamaitai pāle mia. Ia ale a fo ua toi saini el pāle mia le pepa whaatope e avatu ai le afionga le taitai siri o New Zealand i singa se ngase atua i New Zealand. Ia
o le winga na o le whaamtalanga ale tamali I lea na bana au mai. E le fia I tala nei, a tu wau noa tala ia e o na tari tonua ia lea o nisi o tangata o le malu o Samoa. Whaamatalanga nei, ai tau na tali atu whaamatalanga nei. Ia, e lea lava tātou te sila fia umananga le sa interview mai ia li moni I le a le fionga ia le ala I le pule I le tātou Paul Kalami. O lawa tau no I New Zealand la tau whainga malanga to le fo. Ia, se I tana mai ai lau tau whae tu sai fo I male mai o siu tamari. E sa o le lei lava ia te au le fia o tamari I lea to le fo. O le a whaapea ia tangata o mai moni o langa anu skoe inga le. Ia, o le tali la pena le inu si a paangana whaari mailo na whanunu tele ia media ma ia o le tali lea ai le whai taule e soto e lua sumar tolu alo na whai po e lua au e te muli atu le moto tangata I le ambi o le anga au le wha pio o le whamsinonga I le au whaatasi ma le moto tangata tala pelo longo vinga o lea ua mai lato ma loa lava le mamalu le tunu o te loa wono foi le tato tunu wa ai nuu wa malama foi tato tunu so se mea lava mai media I o le fasa e pepelo ia ava pela e fina le o le whapea mai a le tali atu ia e tataun tato tali ia lea lava umana tali le fuwa tali wa tali fo ia fina le pena tato vava aia fo I le malanga mai le whionga te sili ma le talenga ia la wofo ia me se fo I le sunga ia lale pule ia wa lava ni nā tali tato tilo atu o le moto a pepelo lava ni tangata ai le vinga lava matalanga o meia o le whawhitauri te le aia le tupu nei ai nuu nei ai teimi o le muli o tangata muli pongi sa tali nei tala pepelo ia le alama mawhai nei tangata tala pepelo ma tali tonu ia nei tangata le fasa ia ale meia e le se mea folo le matalane e le foi se kiwa tele mawhai ni tato whaia na pawale mea o le whaia o le tato ngavenga a le fua malama le to tele le mamalu le tuno e to lai tia nisi o whangau le malama me whapene e niu a le to tele lava ua malama wa ana le malama tangata e whapene e le tele se swinga wa tele le swinga lo e ne niu wa to e didi umol to tele tangata wala to lo le pi o le whainga malo le ne Pero tali atu na e fina pauna se tali mawhai na watu ai I lanto sunga ua whaangau le malia. Ia te tauan whaangau le malia ai loto tele. Loto tele, a te popole. O lo iei mose mina perfecta. Ma lo le sau noto le fua. Ia, e mana ia fo le ngau le malia o le sui lea. Ai o te tali tonu. O le tele lava o lato tala pelo ma whaalea ngai ia le fionga le tai sini mwhapea mai ua mai ua ma ia e fifi umai lunga ia fia me ia la tau whaamatalanga ia whai mai la tau whaamatalanga o le whai mai le taitai ia vaenga whaapwhai le HRPP ina fifi lunga le taitai ia vaenga whaapwhai le fasa ia atau ai matpare mia o le tatou ai matari ai nu hiri whai atu fia me e o whai nā mea o le tangata nei ma le kengi lea o le kengi lea o le au fasa awa fo ia lato lango lea lato lango lea le fai ke manga kua lava to le foa le keimi lava nga o fafo ia ia le upu lea kulo lava le fafonga mai le malo le atunu nga o fafo ia nguku o tangata ia la ke fai ngoinga mai so o au le upu lea masalo na taula ia o ke muso e tautala i o pasinga kai a matala na tau ia ile fionga te si telefona o langona ina lava fa no ina o fa pe mai te si a wa tau te tau mafai Italia tu ia ala i tatu wala ile kai fa alo ile mamalo le tunu e no fa mamalo le tunu le al mele fa pe ile kai ka mafai ka ofi mai la la ko kai fa ia wa makua ka fi ai mai wale ngata wale loa se tamali ia o ngā o le atu nue o sofa ia kai whau ngei to le fo. Ia, le moni le ia sa noa ngai nu e te te whape o te whai atu o te pina le whai somana tu tele. Pawal me o te loa iau. Ua pina le o tele o nei mea inu e mo i lava.
Ai di fa pe fa ya tu ya fia me I tanga tal pe pelo nei. Wa la to mana onga le na. La to te mana o se pare mia fa na le ma fa na pule la to. O me le na maonga mai lunga le pokala me fino to ya ana le ai mato. Before linga mai la to te mana o control la to le pare mia. Se nga fai mai fo nga kala o le fo kala me la New Zealand lai America. Le ke la so o lunga le penga fa ira. O le pe fo dinga mai wa e kaule ke mai anga le ai mako vela mena le fe to nei wa la ide la fe ta mu faile te mai tai palmia ia e faile me sa ya o tangata le anga ne pera tu langa nai o te le fa pe te fai atu le a inu au te fai atu o le wa le mea ka o sa o la vela o ia fe ta pe pelo ia wa la ta te do matua onga pe pelo la au di tono le mot fono penale ai nu o le ala to te loa o tangata umai e pe pelo va pe o tangata umai muri ala uti wa vela le fai o mela mana na o tangata nei pi o fa le anga tu ai male matulanga na ye ele ase me wa le me fena ta fa pe atu o le tamai pale mia ia po le fiang for te si ele ai o le vanga ia ai nu e alu sa o la a fai foi lai mama ia e mama ia la vanga le na vanga la ia fia tala nei le te vai tu la vale fio sapa isi lo ve tu ya o te fa fo imeto tino le malo no o isi o me fa pena to e fifi da vai ala to pe tu langa na ta di tu ile fa no sio tato sui mai sa mo ma fa lo lava ai nu ya te tonu po I mo fia te tato sui mai sa mo ina ua fa fonga mai ya le o tali atu ai o lo manuia lava fa nga malanga sa titilo te foi ile mata ngo fia mai o le lala to tonu mai o le fionga le tai sidi fa pe foi sui tai ia la wofo mese fo ile hero tato pokalame ia wale momoli ina o le mau moli citizen so tato watu no utaton fo ia tonu fo ia la le mo se avanoa ia mo le avanoa le aso sa tato te fa longo ai foi ile lato malanga ai ini sila ai tole fo manuia le maluta ia Paftai da vai nu mule vanoa e fatina foi le tasi foi vanga silin taua le tato maftanga tamam tina matua uso matua fa fine ya keriso paftai te lava le mule vanoa tato te tu fa foi me se upu ma le fiong pa le tua e fa mole lava tole fo lava fa lava e sa no se fa ke a kwar fina ngano le Torin fa mai ai nu fa mole fa ia ku ngasau papa e saini le mawol citizen ia wase manu ia Samoa Papa e alofa ia fia me al pare mia ile alofa istoi ina bless you Papa and HRPP for life. Ya Oede ngor sui fa mulai nu. Torin misa mai o kilan New Zealand pluhat. Ya fa mania le tua ya Torin pa ole me silina tato fia o lo mo pele o la tato tama ya Dr. Tuleepa ya tato tu lu mo le tua ia me uma lava Torin ile tu mama la pa me se tali mo tato fa tele lava lango mo tato pokalame o le tato manu fa nganga le nei taia le uma pele lo fa malenga lei ile nei taia o le fifia o longona e me se ma fofonga ya tato te toe mafuta fo i mal pa ia la silasi so tato atu no le au te toe fa felo atu ile fio le nganga pa ia le nei taia o le malei fo mai so fo maua malangi maina ia te o tole lo fotu noa mal manuia mai le tulo tato tama a toa male li o Yesu Keriso lo tato wali mo lo tato faola o le tato tu fai taula mo le nei taia mo le tu si le mo Timoteo o le mta upe fa fai tawina le fai mua ma le lua fa ma mole ai nuu A o loo tau tino mai e le anganga e o ese nisi i le whaatua i tausanga a moli la tau te whaalongo i anganga i whaasese ma o ngā te moni ona o le pepelo o tangata tala pepelo o e ua whaailonga ina o la tau lava loto fuatia ifo i le ua mea a asa se tu fai tau mara fai pelua fa mole ai nuu ona o le pepelo o tangata tala pepelo o e ua whailonga ina o lātou lava loto fuatia ifo i le ua mea a asa. Ia whamanuia le atua i le na upu nei tai au. Ia le o tātou whaalongo
i loto tangata pepelo. Ia wa susunuina pe ua susunuina pe se ua mea a asa. E matautia le mamafa o afionga pa ia le tua e ave tangata pepelo, tangata tau whaasese. Whaatu saina pe se susunuina o se ua mea a asa o lato loto. Le alawa le netai au tu sai fo e male pesidi ai nu tu sai fo e mal tu langa se tasi vo sui o tato pokala me mai Samoa. O langona na ia tato lo tele. O nei mea uma o lo faia nei tangata le pepelo mal faseina o tato atunu. Ia o saunoanga na mai tono le fionga pa ia le tua. O le tusi o lo faa vai mai le tato savalinga e le ala o le faa moe moe. I te tato fia o lo iai tali o nei mea uma. Tu upela tau, fai pela la tau faa sese, ma la tau faa leanga, ma le faa leanga ina o le tato watunuu. E ala la tu sosoli ina o le tato faa vai, ma le tato tulafono mawalunga e sava vali mai. Ia, ali o tau mai ai tātou tali o tangata whapena. Uni o tātou popole, tātou a ngai ruma. O le fesiri, ai sea e whainga tā ai, ona o whai atu e le ai i tangata e whai mai a tiau, e whai mea o te loa laisa si. Pea le anganga nā lo tupu nei, ai sea e whainga tā ai ai tātou ona le ai atu. Pe tali atu le ai i tangata le lato te loa lato tala inga lai whai mai e se se. A le me whinga tae tātou na tātou tali atu le ai. A wale whaia. E ai se hae whaingo fie ona tātou i oi atu iai. A lai te loa se se. O le mea nā le tupu. O mea pepelo. O lo tala ia mai e tangata ni. A mea se whainga malo le ne. Le tele le tau whaasese, ma le tau whaaleanga, ma le tala pelo. Lai tātou te loa se, a wanga wa ia iai si tangata. Ma whaingo fia no i oe tu iai. Ai sea. Ma nei ia le mata upu leo mai mo tātou ni nei tai au ta maamti nā mātua. Se e tātou tilo le ata lea. A la fo se ata le me umana tupu mai teimi wa tea. Wale whainga nā lo whai e neo tātou whamsinonga. E su e meni mea wa umana te ai fuafua hai ni whasalanga, fuafua hai ni whai unga, e whapena whi la tātou. E su e mei tala le tuspa ia, e whaatusa tu sai mea lo tutupu tātou vai teimi, ona tātou i loa i leo le tali, ma le ala fua e ta tau ona tātou sa wabari ai. Lena i ni tai au. Ma ne ele pasili ai ni umala lato vasenga, lewa maua se mafau faunga, tātou te whaasoa ai i mea sa o lo tutupu teimi nei. Nā mea tātou te fofo ai te leo whawhitauli e leo tutupu mai. Fofo whawhitauli o lo tutupu mai i le nei teimi. Teimi o tātou. O le au ngā le nā o le upo le tua mo i tātou. E whasoso ani e tātou. E mai ni tali o nei mea waile o lato mea ni tali. Nā le tau whasese ma le pepelo whai mela nei tai au. Ai se ha mea le ma whainta whai atu e le ai pepelo. La tātou te ilo se, ala la vai ngā wa iai, ma whai ngō fia ono tātou tu ina tua ile wanoa. O lea la se ata mai le fionga pa ia le tua, po se tali mo i tātou ni tāu, i whawhi tāu rio lo solo nei to tono si o tātou atunu. Me se tono a inga, wō whawhinga renga, mea umalawa te iai, o lo iai whawhi tāu rio lea, ti nāna e whanonga atu se, a i oe lawa iai. O te whawhitai pe a whai lai te loa ina le whawhitauri lia o lo ia te oe le nei whawhitauri mai o ma nei temi o lo ia te oe ma natu ia. Aran me tauna whai e ta tau o na iai se fofo. O le are fofo. Tilo se isi tu o na tātou whano noa lea. O nisi tangata o lo o muli pongi sāi o langa e au noa ma le loa ina o lo tai se ina i nātou. I ala se ma mea se, tasi na whawhita hauri. O le tele lava, o la e sawa wali, ma la e muni pongi sā.
E tinana fai atu soli whaavai soli tu la fono, wa ta tauna ave tangata nei le fale pui pui, wala to solia tu la fono, solia le whaavai. Ala vai fai mai aisi tangata. E muri pui sa e le manama po le ar soli whaavai au le ar soli tu la fono, le ai ma se malama, aisia, la e lato iloina. La e lato iloina. Alan me utupu pe fai lato te iloa. Pei al tato fai ngā mālo le nei al fasa, mal tamai tai pale mia manan kapeneta. E ti ngā ngai loa e tangata e soli whaavai, ma soli tu la fono. E muri pongi sa i lava tangata. Tangata i al fasa. Tangata i lato langolango ina. Tangata uma lava. A tauro tangata rabe uma yaso skingaka ngaka. Peke mawalunga, peke mawalalo, tangata ia. O le pesirida, aisea. Ua feta nai mai le fionga pa ia le tua ia i tātou i le tusio e soto i lua sumai tolo no whai pelua. Aua e te muri atu i le motu o tangata i le a mio le anga. Ai se aia te ngā ua ingo fi ai. E tusa lava pe te loa o lo iai se mea e whale tonu o le mea moni a tonu se tasio mafua anga o nei te fefe ina ne i le fie tangata i a te oe mea tonu ana. Mea tonu ana lana muri pon sa. Nei te wale fie atu tangata i te oe pe a e musu e o mai lato. Ioe, tātou te mana na o umalava ina ialo whangia tātou. Whaman mole, tātou te mana o mia uma tātou. Tātou te mana na o uma ialo whangia i tātou. Ale mea na e fefe. O le mafuanga tonu ana e mafuanga e fefe nei te wale fie tangata i te oe pe a musu. E whai le mea lai whai mai ai. Ai ma whai o na vea ma mea leanga, ma le matau tia ni nā mea, pe a tai se seina, tātou e isi. Nonga winga, whikai whai oe, ma tua te lea lo wa whain. Tātou uma lava. Pe a whai e tātou te noa, e se le mea lai whai mai, a lai tātou te sāwali, ono tātou te mumusu ne te ule fia mai a tātou, o le mea na lea tupu tātou te noa. O to tele o tangata lawa i loa e sori whaavai sori tu la fono ai musu lava na ke ua moku lang fasfalawa e musu lava na i te ihani e ua le fia atu to ina i te e polo matua e musu vai oe na o le atua lava tātou te whewhewe ai ioe au e te whewhe risi tangata ami o le anga tangata sori whaavai sori tu la fono le tumu o le tātou atunu teimi ne u vevesi a popole la valesi popole la ngorvenga fa tu mai ke lo fana ngorvenga ke lo fana se o kamala finga venga malo ke lo fana ngale mena le tu punei o le fefefe eva ai o ne fefe mana tua a fai nai o e se tasi e fai se mese se e le o sa wo moni lato e ei lo se tanga te fai atia o e fai se mese se ki liki lo ulu e le o sa wo moni le tangata e le alofa fo le tangata ia toi. Le wala patai mai le fiong pa ia le tu nei tai ia aua nei fase se ina i tātou. Ua susunu ina o lātou loto fua te ifo e pei o le u a mea a asa. Vai, e reo no tangata nei o lewa na e fua whanga le tua mo i lātou. O lewa na whaatātia, whaatusanga o tangata whapena. La mele tātou fefe, o susunu lo loto fui te le ai o tangata nei tangata tala pe pelo nei le wo fai le tala fai mai o tusi o le tusi fia me ave le to ina o New Zealand ai ai wala no pole a tonu e tato te leo va ai mata la susungu o la to loto pe ia susungu ngal u a mea o pu ia male fiong pa ia le tu ai fa tu sai ia be se de pala ai male fefe ia te oi Teimi tātou te tala noa mano, teimi tātou po kalame le ai, ma sesi o tātou e te tau na whewhe. Tau tala pe iai, ma tau tala pe iai. Wai leo susungu inga lau loto, la susungu loto pe pelo tangata nei. Lea la se me e te tau on tātou whaia. O le la sanga pito sili on tāua e ma whai on tātou whaia, o le sa ili lea o le wo sili. O le wo e te maua o aidea o Jesu Keriso. O le wo siri dea o Jesu Keriso e alofa le atua ia te oe e iwi ina o
vai ma e vai. Na fia mai lava Yesu Kiriso laulangi e wha mangalo oe mau. Ma suia i tātou. E ala se te talo whai ngofie o le whātua tua, ta watu ia te ia e te iloa e te moomia o ia. Ma o le atu i le atua e a fio mai i loa nganga i le aso. Ma le aso. Ona o le atu lea i le atua e fsoswani ia te oe e whai atu e le ai. Au ina oe e te whai atu tangata pelo e le ai. Au ina oe awene ustai atu mela e whai mai e se pe pelo. La te iloa. Au ina oe te tali atu ai e le ai. Pe a wha o so ina oe e se tasi e whai se mea se o le tali e le ai. Sa tau mai e se tasi o wo ia tau se tasi taimi. Whai mena na tala. Te lo e to le fua. O lau me to tia. Atu tu i mai se whaasosonga ia tau. O te awina atu lava Yesu i le whaitatoa. Nunga winga, te mea sau i le whaasosonga. Te li mea sau wai le tala inga se se. Te mea sau le tau whaase se. Awanto e manatu ne te iwa le fifia ia te oe le tangata lea. Ma fau loa, tu ulo ia Yesu e alu tatala. E alu tatala le whaitatoa le nawa tu i mai le whaasosonga. E le ngate lea, o le ole atu le tua e tai oe i se ekalesia. Ave oe se lotu. Ave oe vai se ekalesia le lehi lava. E te hanu e tupu ai lo malosi whananganga. Ma ai se ekalesia maua e oe le ola. Na helu lo le iei te mafukai e maua ini o wo fou ma fiso swani e te oe. Au ne helu se ekalesia fuina le o lo tu moi tangata fasa. Tangata ngal pauanga me kalangoa i la susapea o le lotu. Ngā le whaleanga. Alu wa ai se ekalesia e te maua ai Yesu. Te le ai o wole lei. Haftai e nuu, ma le wanoa. Fitu whai foi le upo le rii. Wa foi ta māmati nā mātua. Ia me se foi le mamaru le tunu. So matu whawhine lo whanongongo mai whawhinga renga. Sio se mea, whamanuia le tua ia te o tau. Haftai lawa e nuu. Malo. Malo whaftai lau fionga le tapau whasina to le fōa. Mo le tātou malu tae au, le tae au. Whamanuia pia le atua ia te oe maua lo manosi. Wa le tāpena ina o le avaenga o le pokalame o le malu tae au. Wa fo i whafunga anga nei ta māmati nā mātua. Whaftai fo i le upo le ali i nei tae au. Le fo i la whatu a o whaitau atua i fo i le fo i whaitaua. No winga la e fo linga mai o le tangata fia e pepelo. Ia la lava fea rua i hia ala ua umona whailonga ina lona loto. I le whailonga, o le whailonga o le pepelo. Ia e whamanuia le atua mo tātou uma o e fia whail pepelo. Ia tau mwhai ka pe e sir ngā maa ila e ki fia vea i o le pepelo. Ia a mail suafo Yesu e whaafowai nā maa ila. Ia mai wha mole ai maa ila. Ma vea i oi ma hafa fini o le atua. Ia me se foi atali o le atua. Ia mai ka mai se vi ingo le atua salani ai lana upu. Ia ona whaasorpea leo le tātou pokalame. Say
Valu minute ua te ai nei le itu lai valu I sini au se talia. Ma lo lava le whaafonga mai vi inga o le atua I le nei tai au. Tai fo I tato insinia mo tape na ina le leo vi inga o le atua. Wa fo I lau whaafonga mai Samoa. Ma na ia le fina ngalo o le sunga I le tama malo manu malo. Ia muli anga te le soti. Tai fo I ma le tato malu tai au le nei tai au. Si kausu e kupo feo I ele. Mei le fina ngalo o le toi ina e moni ai a fionga pa ia le atua a fai e ita ina I la tau e tau aso e pa uma I la tau I le lua ma feoti uma ai fa pe na la tau o lo muli pea I mea sese ma mea pepelo e o uma ai a I mea pepelo ma mea sese ia le atua fa tai fa manatua o e tama malo man malo o le Samoa I malai le ngā luenga le fitalo ngā luenga o le fola ma le tala ina o le tala I le lei ia wafi na ngalo le atunu ina ia ola tuputele le whaatoatua ma toatele ai le au inga o le atua fai mai le fina ngalo o vai o le alofa a le ifi ioe moni le lei le fia o sitamale na ona o ko meni foi nga ale au fasa saporas anapo le polkalame ale susunga I apolotu ai faa mole ai nuu se fesili atu lava I lua fionga matole e foa po o ai tonu na sasa inia le feangainga le I New Zealand I winga le citizeni ona fai mai ale vena o tofi lausa ia sainia ai le o va ai sa fai mai ai fo I maolua ma le tātou por kalame ele mea ia fai mai o le ma faufau ia whaftai lava ia te oele whaletua vai o le alofa a le ifi mo tātou mo le whaafesili e umalata li atu ia tole a fo le whaafesili ai wa ki fia whaafo ia atua ia tāla le whaipule lea ia ale vena ale Ko whaafo ia kua wha makalanga I le sese ngā kala whaapea o mo le mato po kalame le ma whauwhau. Ia, o le a whaafewhenga whaaloaloa ku kouke le ma whauwhau foi. Kouke le mi ngā o kouke kala pepero. O ai o kouke e le a whaaloaloa kua I le kou kala pepero se wawa ai e le whainga le whono le ana umanei. Ngā o pepelo mea na o tau fola ina mai le fono le ana mafalongolongo ia le mamalo le atunu le fa lang ma ko fa alo ku le ku ke fa nga ma ko ma le ma ko fa fonga anga I pepelo io al manatu e o tonta mai ti me ia fa longolongo atum tapu ai fono le atunu me le ko fa fo ia ku fa makalanga ia o an mo la o fai mai so fa alo ma ko lo ale fa alo atu ia o to lo wava ma lo fa alo fa fonga mai le malo le atunu telefo se ikali mai lava I le fisili le a vai o le alofa le anga le sa saunoa ia I le a fionga I le tai sili. Ia, au te le tali atu le fisili na vai o le alofa. Se o tali atu lava I le li fai pule ia ale. Ia te tali tonu ai wha marurua tu foi lau fionga le li fai pule. Ia tonu foi ai le lava I whairinga venga o le moto sa movi ingo le atua. Ia whapea foi lea foi so sila whapea wa se tulanga ia le tali tonunga ia e whaitau se tutula ma apea inu tali tonu lava ia o lau lava na fina ngalo ia ai leo le fina ngalo na le mamalu le moto sa movi ingo le tua a tonu te whangau le malie pe whapea ma te whamtalina atu te leo mea o lo whapea na ono mauti noa le lei o lo pio ai o tato watu nuu e ala foi le vang fa fa il fa solo tu lai mai ia u futi tena to finangar ia le upu fina le ia tatu anga I duma le a vis fam talanga fa a fia foi oto ia tatu mari di umma le ala vai fai la van ngal vengal moto sa movi ingo le tua a batu foi le tau to manatu ia fa maru lu watu ai le fai tu ai le ngal vengal o faia ia o ningal venga ia o sia ngal venga lo faia wa lava tamama tina tupu mai e o le atunu o lo fa le watu o la to finangalo e ala lunga la leo le moto sa movi ingo le tua
e le tu maafuina ia te au pea tau lenga ina le pokalame nanga le o tole fo mai o le mamalu le tunu o tupu mai e o le tunu o lo whafonga mai si o lato pokalame a whaila meni la fonga whapena ia o whamalu lu watu ia tonu lava e le lava se maua se sao se vanau tatou o i le tua me la lea ia ono sai tatou finau pe se io o ina tau le taununga o se talatu lea pe tu se namta apu wa fie foi le fionga le di fai pule ka le foi to le foi fai pule le na matua ia langa lava i tono le o le fale fono le atunu in a o ia le tu le a le HRPP ele isuia le tu e ia nim ko ia langa lava man le tele o le fakua kau le se fai nga malo wa corrupt ele alanga na alanga ile ula le ia le wai ngan ko ku mai o fai nga malo corrupt ia finalmente lo te fa malo lo ia e telefoni me te tonu tato ia ele faina le o te fa lo alo ia no se tasi foi o tamama tua inu ia se tasi foi o lunga tu langa lava ia o fa tangata o le atunu fa matai io te fa alo ia power team mato te ese mai lato o te me fa le fina ngalo mela le tupu nei te le tau fa langa mo tau se ia le la tali atu la le fesilia fina le vai le lofa vai o tato mai fa no longo tato pokalame tato te fa no longo ia doctor tula epa sai le mlilengo ia sa lava ai tato fa no longo ia doctor fina le afualo po le fianga professor ia afualo ia stona uma lava inu tato te fa no longo ala foi la le hero ia la pule ia so sa longo binga o nei tai e to todo o lo ia la to fa maunga i lungo le moto sa movi inga le tua mai to tau sanga talwai ai fia fa longo la pe fia mo se tali le fianga te sili na to e fo i le tua le pokalame le moto sa movi inga le tua te fa longo ai po le tali le to ina le mema le le la fesidi mai le fesidi vai le lofa a vo mana tali le fianga te sili le la fule na e mafu ai na ta ua le tato pu e le o te me faia tantanoanga o ie mo mai tali ia tato fatasi me tato ma lu fa nganga taia o lo mai foi tali ma le fiong pa ia le tu ai me se foi la society na no mai le fiong te sidi le fiong pa ia le tu o le tali na no fesilia penale mai le lofa wa le fai mai le sunga ia ale o va aina na sorry o finale o to filau na se ninga sa na no ia le o va ai o le tali le fiong te sidi na fa tea e le lato va ainga ia va ai se amina fa te va ai o le mele o le alo va ai in New Zealand fai ele ia inga lea le nan fa te ai lo e finale le vang fa fai tato le HPP ia le tai na te mi tai va ai la mena le fa te ai to filau ai fa te va ai ia le tali na oi e sengi le si fa ke ai le si mena ta mai ai te le yo tala pepelo oi nei tato a solo mua mai lava i fai pule o le fasa pepelo telefo a foi la mene le fai atu wana le wata le mai ale fa mai na sengi e finale to filau ala fo sa no mai fa piana ala ngalu kule e pa ngusila o su ngoso nalan le se tani mo mo fe sidi dia fa mo le lava ni o le ala fai mai fai pule dia o to filau na sei ninga mele ia ale tali atu telefo ala me ko ri ai pe abc ai le bang fa fa va ai ma pa ui va ai le tofi cha te va ai wa la ui sa te va ai ma tofi la o no minga e sengi le si a ku le e make sense na me finale ai nu o le tali tu na o ti tali tu fa sa o tu le fionga le fai pule o te fa lo ya ale ai nu te fa lo o te mama tu ma te fi fa ya o fai ngal por kiki ai a tali la me va pene lo mana ni tono tu silia le fiona te sili o lo ta ua mai mena man tu ai longa le fa ni o to filau ina ua le fia ia le te silia doctor tu le epa ma le van fa fai ona ele o ia se la to leo le mele alu la van to ina le fa fo ia tu lo ia le la va ia le fia na ua na pa ua va ai o la le me o le fa ia se tu langa ia to filau ele se me to filau fa ia to ina le va ai mena le fe to le tali pe le wata le tu ai le sunga ya ale ya to tilo tasi lau ava pe te le maua ava pe se politiki ya pe ya mani ya politiki sa ya ai le fa pe va atu o me sao
I li whapeo tato whalongo atu wa whake advang whawhai to whilau. Lea, na whate atonu advang whawhai tangata na ia whaia tūlanga lea. Pēra tali atu nā whina len u i tu Simon na tūlanga e alofa nia le tua, lau tō whaale, ta le ngō matua, ia manuia o whaiva whaftai lava inu mo le wanoa. Ia mani saunoanga le whapea wa malanga to ina e suelanu, i le suelanu to ia nea fionga te isili, i le to e whaalalanu ina se o ina me whaapungan. O ane? Ia, o le mena ngā kai whaaporkiki. Ai lo mai tātou nā mea. Mai le to e whaafuruina, tau whaafuruina fo i se ie mamae to le fua. Ia masisi o la kou e kuku mla i mai kukungu e kukusa makuila epa. E alofa whaamaoni le atunu. Ia ono mea nā lai whai whaaporkiki whina le o tūlanga ana i hai. Ai a tātou ia. E se lan mena ma sot whaavai le e nei ma sot tūla whono le nei. Ma le fitu se lau li masfuru. E le sau noa la pe whitalai le ngō matua e le fitu se lau li masfuru le whaasalai fia me. Ia wā fwoi e le fia talan. Lango ke le ilo telefo ke le fia whaanongolongo fwoi au ing por kalame se ponoto. Ia e ale nunga lau pamitana. A o whaafisiri le au mai i le tātou autustusi. Ia ma au mai e iloa le al sau noanga le whapeo le fwoi nga whai mai e markapo. E le iloa la po ame nga whai mai anga paun me o le whai mai o le ma whau. I o ai a kangaka o le a whakwa e se whaanu alo kalapelo. Ia, la to ana manatu le wo umantari. Ia a le tātou whai wawai. Wa tumu whai la tau le mi ngau ma le whaalo alo ai nu. Si tātou fia tātou. Whaftai a vai le lofa. E le awa umana tali umana tātou tamahame umana tali umana whionga te whesidi. Le ia masi me popole tātou. O le saua o le whesidi. Ia tuu iai Professor Afualo. Tuu iai le whionga le hero i la repule. Ia tuu ai fwoi le whinale te sidi. E tari o mawhi sidi o... Ka ke whiawa ma whaaloalo i whaipule lātou te whaia le ami o tonu, ma whaia le whinangalo le atua, ano lofa moni a Samoa. Al whaipule la le ai alo su ai nungo mea i o ai fie pepelu. I o le almea la mai maua i e whats whaaloalo ku ia. Tasi al whaipule matua onga le owa arona pelo. O la auti. Le a tātou te lo oma. Ua pēla ua muli malito tele. A pēa o la auti. Matua whamao ngia lona pe pelo de tono o le pale mene. E mese lava te tono le mea lo sa whawhai ai sui o tupu mai o i tu malo. Awa pe pelo le sunga e lauti. Mena la ata o lo le upu pe pelo. E brife lava le sunga e lauti. E peina wa pisi atu ai umatangata le porkiki pe pelo lea. Pia tu langa na inu pe e tali atu ai. O te musu pena te tali tu langa fina le wha porkiki. Te mana o tani na wari tari sao e tanu tali. E sao e mato au te stusi. Ia whetua le apai sal suru. Wha mole to le foa. Avel wha alo i e tau i e wha alo. A o ale. Ia ngā, o le mea le ngā. E te tusala ma ria lo manatu ma le fina ngā lo. O whetua le apai sal suru. Wha alo ia i le mwhaina. Tu ua i lalo wha alo i e tau i e wha alo ma. Ai a... Vai a kurara i ka ngaka whapenge i le alo no whamoni a Samoa. Ia le alimea le amai maua i e wharoa. Ia, o le whai mai to rimba, a whina le tuara tamalangi to rimba pope wha mai se ale, o e matua ai e te whangukungu lua. Ia, le whai mai mati malanga o ma, o ale wala vea i le lenga. Joe, Julia Mori e te tau na loto whaatasi Samoa e te talo matu ina atu i le atuale nei wha moe o lo tau mawhai ai le fionga i le taitaisili ma le fionga i a fontoe le ala pule o lo tau mawhai mo se manuia o Samoa atoa whamonia le atua i atu oe Julia Mori whaftai mo le manatu tāua peritiso moe vau ma alor whaasoa tole fua i le whinangaro le tātua atua i le nei tai a fau. Ma alor no sa i atu oe, God bless you tole fua. Whaftai tele mo whamanianga. Ia whapena fua i a liro foto manu, moni ni leili whaasoa i lau whiong tole fua e fua ina i le atua ni manatu le lei. E le fua ina i le atua ni manatu le lei i nā tangata. Ua sila fia i le atua le loto palapala. Ua matua whaapongi sa ina i le atua la tau mata le malamalama o le atua. Tina Tayana, good morning, my love, tole fua, whaapetau salaya inu, manuia tātou pokalame, God bless, whaftai Tina. Ia o manatu naran matwasenga inu. Ia o lo malamalama amanatu matwasenga. Ia o
I. O le tūlanga le tātou le sitiseni lea sainia le fionga le awai nei le fionga tai sili whapea fo ia sui mamadu o le vaenga whao whai le HRPP. E le se mea atu ngā lua i fua ia vena ale ia i le manuia ma le manuia. Pe manuia pe le manuia to le fua. A o le ua whai se sao. O le ua wha leo atu ia le fina ngālo le mamalo o Samoa. Ko e whai se fuafuanga i le mea lea. O lea o le fuafuanga na sainia. A fe lima se lau le tausanga e o mai Samoa mo Ngisila ngofo mawai. A le ua o atu lava ina le atoa se afe. Ona o le whaafenga tā o fuafuanga le mai e tangata ia. O le mānaia ia o le toilalanga ina e Samoa o le mene. Lono winga po le silua se furu tausanga ina wala le aise tangata e sao mai ona o le whainga tā o le mele na saini mua to le fua. Ai e le isa mea atu ngā lua i fua i le manuia ma le manuia. Ia le ale mea popole ai fua. Mataulia fo i tole fua se i toi whaatepa lava ai le tuanai. E le whaapea na whaia ina le HRPP, e le whaapea na whaia ina tui la epa. Na manu maa lo tui la epa mai le pālota. Lua se fulu whaa ia le HRPP. Lua se fulu whaa le HRPP. Ai lua se fulu fia le siva inga le. E lua suma lima le HRPP e lua suma whaarfasa. Ngā kongua. Le ala nao mai ai loa le o le tutu to atasi e lua fuluono ai loa le fasa. Sau malo mai loa mali male manu alofa mai le pasene atina. Lua fuluono loa le lua fuluono. O mea la na fia whaamanatu atu ai i lango i alfasa. E le i whaia ina le HRPP. O le whai unga nas le vevesi ei nei, e tatau o na toe fo i tua, e whai le whai ngā pālota, ai whai mai le whai unga sa kiu le kua ngange, a le kasen o le kausonga o fia me, e le whao ngā ina le no foa alofa, se ilonga e uma ia whaamasinonga la aiti, ia ko whaafonga mai la, i le kaus mimi longa mai ngore, o le pi onga lea ia manu malo ai lama matula i mai le, mea la lea e whaamanatu atu ai le whaipule lea a whaiwangalo le whaipule lea e le whaia ina la tau a ia i. Ia koe whaamangakua kuia au le whaipule. Se au fo ile manga o mea e sanga kili e kala pepelo. Ia mga koe o ko mako ngvare la sa ko kala pepelo mai ai mako. Ia pia le mea na whaia tue. O le whaipule ia ale. O le whaipea mai ia pele. Ale se so ia le whaitala pepelo matala tau whase. Wa tatau na watu se me pupungi ailo fonga. Ia, man, ia fina ngalo le apele. Ia, o le nganga fina le ainu. Ia, malo full-time manuia, ne tai au, RTS, wa pia foi ta last club, wa tai level fatasi mo tatu pokalame, na ia uso aie, pa asoa mai aso uma, fatasi mo lilo foto manu, ia matina ia Julia Mori. Nei ia Mike Timalo, ainu matole afoa. O ale na tiafi mai le HRPP, ai su e masi mai le fasa. Se le anganga ma le whaamoe na alai o na fia pale mai le tofi. Le anganga fina le sunga ia ale, le lau tala no atu. O mea nei langa lewa lata, mai whai ngā pālota. Ia, o wa matole fo ale sa i le HRPP. Ia, au le tu malo le HRPP. Ia, lala na tu lai mai ale lalo le fasa. O na watu malo mai la fia me la to vaenga ia e mo atu la fa monianga pia po atu le malo o le ala e ko me kele malo la to so se aro le fa inga lo so se e te wana malo vaenga le nga fia manuia uma tangata me se la volta to a me se foi la milionga ia le foi fa ia ale po afia mai la to tupi me fa pena langa la le wala ta mai le fa nga palota wa tilo atu le ngoma tua ai nu o se le tu la tu mai a le tu malo o le HRPP mai ana mtanga HRPP le tu malo le o le ala wa ka alo ia le ngoma tua i se awala fina le e mafai en tau fuli le titi mane mea wa wala ta mai fai nga palot ia le la o mo fai nga palot o tilo atu na le ngoma tua wa ma fuli le tu no le HRPP
Ua lea sisi toi talitonu I pepelo la huli nina fola. Ua lea sisi toi talitonu I afia me mana fai unga ia fai ngale vaku lama fai inga vaku fai inga. Ua tilo atu nera la vaanga re fasa ai me se lava ale. Ua tilo atu pe faulinga mai o le I atoa sona 5 tausanga. E lea lawa vai atu ia mali whaanoa noa. Pe whaafewhea na toi aru le chapipi. Launga winga. Lawa I le sui le chapipi. Pe ela talenga ya uru wa po le tofa ya uru. Lala o tilo ia whal mawhawhau. O le teimino le e purufanga lo na alu. Ia o mali teimil paloka wa e chapipi le tumalo. Au le tumalo. E wa fina le. Wa fasa. Onga o le mesa fa mai ale. A waru le tonu mo mai tato fanua ma me umane. Lala mele wa tupu. E le ai ia ma se me o maua mai. Nea la lau toi whaifuringa venga la vaenga lea. E tau se mo kaka porkiki enu. Ai mana ia alfa yo la tau porkiki ai ua la vea I fual ta tau porkala mel maut Samoa. Ka ko porkala me yo le wha malama me pepelo la lau te whaia. Ia, wasasi fusiko inga la whea mel porkala me. Me ngai la inga ai e pi. A lea watu fui. Whaangau le maria fual tatou fui wasenga iai. E vai tatou. Nanga lewa on mel porkiki. Ia tatou kuni maka ia mea sili na taua. O le mea sili na taua, o le pio whai unga na whai e fia me, a lewa wha maunia mai whamsinonga, wa te tau ina wha maa vai fia me, ma nei ala e kari mai la tau orisi mea, lewa o manele whono le nei nei a, wa ta wa ai atu, I le tilo atu, I le wha masia singa o minskao le, o le maro, tu mali minskao wa lele, koe a kangi, o pu, inu, o tātou mai lo mafofa, o tātou lava na o ia onga, o tātou lava na mafutai, mana malama tangata mai me whapenei. Ai tu mai loa, e nana whaalongo o tangata e pepelo, o mokua sifi o pepelo, e ke whiu e whaifea ma whea, e loa tuaro pepelo, o tu mnen mistale o whina leo o Wayne, o tu mai neis ka mo Wayne, o Wayne e se la walo whaia. O le atinu. Le atinu, tu mai ne le atinu, te alo whaia wa se tangata tamari, se tangata le lei lau vai. Te le fua, au ke le fia alo whaia ilanga pepelo, e ngofo ma pepelo le atinu, o ole le atinu. Ia, le sa oe, a le whaia tu lo whamatalanga I mea o te vai ai. O le ala wa tu I atu nei e whai pule o le tato vaenga, tu I atu nei. E wa o lo whaia si uso. Ia e tau tali mai o so mwifong whikarai ka afi. O le hale si me whai. Le o meki o whai ke o e mwifo daka ke ua koe. Pe I fo le whako. Se panga o ko. Pe o le tūlanga na lo te vai nei. O lea ua a matanda te su. Pe mana ia I o le mea le o lo saunua sa o to le fua. Ai saunua sa o lava o e ia e le ia se a whaina. Pe ngau, pe le ngau, pe le kupe, a whafufonga atu le malo le atunu o le saunua sa o mai. Ona alofangia le o oi. A le mea le o le whaalunga ko o lai pepelo, ai koe a kiri e inga whi ngau mai pepelo, oi sori. Ia ngua, le a le fongoi ma marua o ka whiwa whaia koe e se whaupunga ke lea. Le lafta mo mertali a RTS, whaftai RTS. Wa mga omia se mental hospital e avia le whainga malo le whasa. Ai momori fo I wha malo mai whaatai I le tuangai. Le fionga fo I tai sili, ia e mai se fo I le sui tai, ia malu o whaipule o li ima tamai tai. Whaatai tau mataala. Tai lava le tau mataala I le whina wina fo I o le whanotanga, ia me se lava le tala noa ina o mea nei tau se leni manuia o se o tātou atunu. Le manuia o Samoa o lo o tau a o tau fiso o le tau la fiso soani malo si whainga malo ia e whapena I fo inga ngawa I lalo kara pepelo ma mea pepelo ia e ai wha malo lava le usu fono ai na o tilo ma o whai tau le newspaper to le fua I le o lea wa wha mamalu mai I le aso mua o Julai ia le si ia mai o le totongi fo I lea mawalalo I le mai le toru tā la I anga I le whātā la. Kusa o le awhainga o le tongi le wasi. E whātā la balu se fulu ma le 5 seni. Mai la ia Julai, aso mua Julai luafe lua wha, anga ia Julai luafe lua 5. E wha mamalu ai la le whātā la.
Ai mai la ia i le lua lima nga ia tuitua. Fatu afa nga ile varu lima se. Mataria inu mena le sa no le fiong te sil mena pa ua ia kupua mana fai nga maro me ani te tongi le mea ia silina pina tatu vava ia ia le la tamai le fai nga parota ia o le awa malam lama foi nei tangata fina le laiti tatu tongi ia le lai si ia kwa le kako pale mia la se la fast food wa fesi sa o ai lunga le si se la ku ki se la wa ia le si kanga ka mai kai pale mia ai si e ku ka ko kai var su ni ma se se kala fo ya te se le fo o le ta la wa kala va lu di ma si tanga le wa ya o le fa ale vai na mai la ya you lai nei mai le so mo you lai lua fe lua fa se ia pa ia tu ya you lai lua fe lua lima e fa mama luina i le fata la o le si tanga o le totongi makaulia le kala va lu lima le si tanga le fa tongi maulan ai mai la lua fe ya you lai lua fe lua lima anga itua fatu afa o ngai le va lu lima se ne lea ta lava lu lima mai la ya yu lai ngei kausanga le ngei anga ia tu le lua lima e kala no inga la fata la le wa si to le fo la le me le fa pe nai fo ila na fai tongi o la to e ma walunga le asi ngei la le ko kai lua se lau kala ai ku le si kai ko va kai varu se lau kala se ku ya yu lai lua fe lua lima na me le fa tu sai la le me o le tongi ia yu lai lua fe lua lima anga itua le valu lima sene le ai le a mata tu ne ia yu lai ngai ka la valu lima le se ia ot sole ko le fo se o ke ofo le mafainga fai pupula ngai ka ngai mea ia wa ke ofo na wa ka ko va ia milionga le mea kas o le a foi tato de vai le o ke karangoa ko pe ai le meden sa no le fong te sili o le mea le lea na whaia inga ai le whainga manoa tupua. O mea neo si ingo tutongi. Le alawa si i maua lunga le tutongi le tamaitai pale mia. Ae le sori tu la whonoa na whai unga na whai. Ia ale tiro le tangata sa moa e awa o ina. O lea e sori tu la whonoa na whai unga. Ae si i maua lunga la na tutongi. Longo winga. O le matoa lea lofa le na mea le atunu. O le mea moni ma wha maoni. Le la umana na lima tausanga, e le aia masana mea o sao o whaia i lea tunu. O le aia mai mautupe lea tunu e tutongi ai. Whātasi foi mai si ministai ai. O tupe mai mau o lea tunu. Ai le ini lato mea o whaia i manui ai lea tunu. O mea moni nana a fia la lui mai lato le fortu langana. E le ai mani mea e manui ai lea tunu. Na o mea lo safa i lea tunu. A le tutongi i lea tunu tangata nei. Le ala na o le whaatali le tunu, i le whainga pālota, wa le mawhaini ta tali le tunu, pāwale la wala e ave ese i tangata pio pio, o le whainga pālota, whaafo i mai le tunu, o na toi fili le tunu, tangata lato te whaia le tato malo, au sisi a upu, le alawa whaia le lato, an mea sirin paftai, e iei le unga me uma, o le tato e fo i mai lalo le mele au pa i finale totongia, le whalongo tangata, wa e malamalama o whamanga le fionga le professor Dr. Fualo. O le whainga tāo nei mea, ona o pisinisi, e wa a si i totongi o tangata ia, e si i fwoi i nunga i a pisinisi, ma tile iana te le kaunka, ai a wala e whaiai, e ai a wala o mantara no le professor Dr. Fualo, e ai whai a wala o mantara i tō wha le fionga te sila i atu le epa, e le whainga o me whapenei o tangata, na hao o ina, ma maua le lato anga waa, le lato poto, i le tō whamanino, poto i tu la fono, poto salalau, o lo ia taitai o le tato atunu. E leo i awhia mea ni mea na, e le aise mea o iai. Leo tato malama le lei dawa, o afualo ma tu la epa, o taitai o le tato atunu, o le whapena, e taitai afualo le tautua, e taitai tu le epa le HPP, o taitai nei walava, le poto ma le sila fia na tu ina i le tua e ta ina le maro Samoa. Le la sa pro mai lava le fiona te sili. Le manuia o Samoa i ta ina me umo fai unwa uma me fai. Le votu lai menete mai tai pale mia.
E leo ia te ia le anga waa le na. E mua atu e whaafo i tātou whamsinonga i wo matu. Ia, me se fo le mele na saint ni, e fo le harmony a cream ma le a fiona te te sili. Whaia inga e fo i fia mea nā mea. Whaia inga i mea o malawa. E whapena fo tātou whonga whikalai. E leo iai la se poto ma se ata mai ai nu tu lole upu ma le ngutu o le whaafonga le maro le tunu. Le lawa tātou wawa ai ai le si inga o te tongi. Ia, e leo se tangata poto e ona fufanga ngā ai nu. Ngā tangata whina le soli tu la fono. La to te whaiani si tanga whina le e le tala whea ngai ai ma le mamalu a le tunu. O tātou umana le ai le whai mei ai nu marsu lima sene ftoa si le tausanga fau. Tausanga fau. Ia nau toi loa, o morol whainga pālota. Pau ane me to te lawe ingai o tau, o le sui o le whainga malo. A ve ese le whainga malo lea, ai maitanga tapo poto le tamau ainga. Pe o Dr. Afualo, Dr. Tule Epa. O la ua o tangata o le tamau ainga o Samoa. Mea ka o le upu tamau ainga. Al tato pale mia le iai, e lo ienia na mea o whaia tūlanga lea. Lea na leo tato tara noa, a whaia te loa te le fia i lau te tongi. Ia le mea tauna whai, pālo ka ese le tamaitai pale mia ma le lato vaenga. O le upu moni ma le whamaoni nā mo mora wanoa te tau tala tuai. O maror tau sanga le whainga pālota. Pālota ese le whainga malo lea. Lato te le loa whai o tau, lato te le loa whai tau te tongi, lato te le loa ai le tamau ainga le atunu. O mea umane i temine, o tato lo le whongo le, matua le noa lava tali fesili o le vaenga whai o le HRPP. O le fesili atua, ma tu mai fong fetalai. Aisia, o vai atu fong fetalai, i uno pau la lo ke u avel fale mai. Aisia, le loa tali, a mata mai ai nunga tamaitai pale mia se i tau mai lalo o lato fai pule. Ma tu ale loa tali fesili le atu nu le na whaawala atu le HRPP. Pe o le tali atu nā mō tātou. O le tātou loa le me tauna whai ngā pālota, a ve ese tangata pepelo. Ke se le fia o la ve whau e sau no. O kau aka i le kari ka mai kai pale mia i le fitse lau ni masfuru. Fo i kau wha mawhiki whiki mai ia lau ngoko ka mai kai pale mia ma whapea mai. O le hanga whainga malo. O le leine. Leine whai ia Taunga. Taunga whapea ka mai ka pia. Hanga ke rea umat whainga le maro. Leine o whaia le maro. E kau whai whapea ngā. Ma le si mea tole fo te tau maua atu i le saunoanga le tamaitai pare mia. Ia lena mahaya. Lena mahaya uma whamasino. Ai matau newa tole fo. Ele i wahaya ia whepule ai ati. La o ianga kulia whepule. O le tula fono na. Whamalolo uma ia whamasino. Ia whamasino. Ia whamalolo. O le pale mia tātou tamaitai pale mia. O le pale mia silia lea na pa ui whātuna nganga uma o pale mia. O le mea lātou lea fo kaupisi e la waka i le lumatua malana whaamalamlama. Hau whapia, so ka luanga maua mai li whaspepa lumakua li i mai o le universike. Alanga wadu ese anga o la utala nang tu tau whai i le Nanga deki kana mua mai le whaspepa. Anga whai mea o le pepa a kua ko whai. A ka luanga maua mai whaspepa lumatua li i mai le universike li i mo mea kau kulafongo li u kala ngoa mai lumakua kulafongo. Iri ia o ngai lumakua ngā mea. Me ngā langa mai whaspepa. Ale mea ia anga onga e makua mai a koa le pepa a koa. O le tūlanga whina le nupeo e sau noa e tūlanga nā. Mamau le tangata o tau su ese mea e lafi ai. Le ma le ma siasi. E siri atu loa le fionga le hiro e whai mai kare alo makua. Whai tau le unga tu lafon. Whai tau le unga whamasnoa. Angoa o whaere kari vinga ninga whai ia la wofo ia la auti. Ioi, mo mango whai kau ke malam lama e ki whai kau e ki re malam lama. Saka un whapea lo makua. Whai tau whaba. O le mea naro o tuku tatu. Ia une tatu whapea nā e vai re tu e wala tamai whai ngā pālota. Ai a sau le ungo al whamasinonga e whai a inga tamai tai pāle mia i le loia siri ai nuu. Ia o te tani tonu mele na sau no le whianga le professor, Dr. Fualo.
Ya, la voi lo te mai tai pa mien me tau na fai. Ya, o fisili da. Lai, la ran be ka un fai. Ya to le fo ya, fa ma vai. Ale fa ma vai, o le afosi o te fa ma vai. Fa fena fosi o te fa ma vai. Tau ne se tanga te lunga atu sa ia wata tau na e fa ma vai. E le o se atu nu na o oi. O fai unga wa sa fai le atu nu. O le wadi ali mai I, o lo wita na fa vai mai ne fai unga. Ai tonu I se tangata o lo tua oe, e kaunga su e mai po ai le tua te mai tai palemia. Ma winga o ai le fau tuina palemia a mo fo lista mai tai lo ia fuina le. Ia koso mai fo manengai to tonu. A mo fo le to tonu e fo I king pelo, koso mai mai to tonu. O le mele nei, mele temi nei. O le la fai le fono le fai. O le famsinonga le fai nei a Samuel, e fai a Augusto. Masina fo? Yo e. A le fono e fai a Oktopa. A le nei na ia tatou tatalo whātau anau le tua. Ma tatou anu popongi. Ia mai se mea moni ma le whamaoni. Ai le e whaia le mea lea. Nonga winga la tatou wawa ai e le whamaoni e le tua. I mea tu tupu mai. Nonga se tala whaasolo pito lea. E sau se finale se... E sau se malanga mai le tupu petania. Ai toi fisu ia e whai ngā malo. Ai sea, nanga ele mpaiana alo fia whamsinonga, o le teimi nei, whamtua whamatamaitaita la whamsinonga, e le whasa le teimi nei. Le mea nao mai te tonu, na mafua ma le whai unga pio pio le na whai sati, o te tau le whai unga ngā, o le whai unga pio pio wa safa i le tunu. Le ala wa safa atu ai ma le whamsinonga le teimi nei, ono le tasi le tangata ma na whai unga, tasi al mese se, ia le ala wa tupu mene te whala vilafe. Ia wa se e to e fia me mana fai unga, a fai e to e fai e fia me lea, ai sau e fai inga, wa te tali tonu le tenu e fai inga. Ai sea, nanga len so te whaabaila na mele fai toi ala whamonianga me whamsidonga. Ia, pa oro sa mala avala si le kau so olong sa mala, pa oro sa mala. Anga pa oro sa mala, ia, kakau longa whamawai, a le whamawai fia mea inu. Ai to e fai ngā pāloka, kukusa le leia mena tupu I le palimia fiti, male mele a tupu ia fia me. E kakau o ngā lima I tua fia me ai ave le whai pui, whao ngā se le paua. Kakau ngā lima I kua sa tiu, e lana whai unga o whai wa sawhai le tunu, ma sui e wha vai le tunu. E kakau ngā lima I kua king pelo, o lātou umai na whai ia mea ia le vese le tunu, ma ngā whanga ia na mai ma mea le sengi. Yo e te tauna lima I tua ia angalosa, wa o ia le ngaru sengi mea ia. E kakau ngā lima I kua umai ia tangata ia na mai le vaa. O tangata nei e te whaitaua, e mauare se funmari tōru o tangata, e ka kaunga li mai kua, ave o mai ka roka. E o fwoi le fionga le li idea sui pale mia, ia tuala poni whaasio. Tasi nei tangata ma tua onga, ana mea na whai, a mese le wapako al pālangina no whātau. Ia e tu mauare ko le whaina vesea. I le teimi nei la, a le whaia le fofonga wheta laise I unga o tangata nei a ainu. Ia, la lava tātou luma. Ngā fwoi mea tale a fōa. Le wake ia wamolo au aku le wapako ari ngai whaakari le akungu unu I le wapako. Ia, matolia mea umane, le wa umana mai le unga whamisnonga. Le woto e awe tō, a le wa whamaungia. Wa whamaungia na ia whaakaua le wapako, whaangahoi. Le wa whamaungia. A le lawa whaitua le mea na, tu sala pe whaitua. Wa ele upo whamaungia, wa ilo matangata na me se wa whai. Mena leo te talitonu ainu, wala ta mai whai ngā pālota. A whai whai o mea ia wa se so le mawha o whaura vahenga lea. Ele loe tā topo a warana mai le tua. Whaata sina I mea na lato whaia le tunu. Marie la. Lea wa lato whaia, o se a wala lato te pelo le tunu. Ia sao mai tonu. Lana mea wai vai a lauri. O tu maula lauri le nei vai ainu. Le ai, wa sui a si kama. Wa ilo a si kama wa o mai nang teimi. Wa sui a si lo makua. Wa o mai le teimi, wa o mana na mele sau du mai ata mai ruma, na le popol le an mele jai, e popol le whamisnonga le a Samuetu, popol le whamisnonga le a, to e popole I mei e tu tonu al palemene. Vai tu tonu finale. La mo le fatu e se la foi mai fa maunga I na mai loa. No me le finale tai sili le so nga ngoi. Alo to e fa fo I mai mea. La mo le fa pe mai la uri o te fatu ina se la fo. Fatu ina se la fo e mai fa maunga me nei. Yo a fa maunga.
ma kua fefe min fa ma nga wa fa ma ngoi ia na mo fefe e ana mo fefe fa ka rai fa pe mai fa tu ma sha la fo fa mai me nei la sa o le me sa i va las to sa o le me sa i va las anga ia va las da e fa ku o le la fo ai sia la do va las de me le tu wa nga fa ku o le la fo ia fa pe va las e me mo ngia me ko la wa laki wa finga le wa vaveanga fai unga fo fikalai e le toi fo itu wa anga kalia le fa ko valasi ya le wa mai fa ku fo valasi le fa la si le fa ku le la fo le minga ya e wa ka lo fa ku la fo nga e le si me pe fa tu la fo o ia nga fai le la fo ia le wa mai le mo i le ko so ko ai le o fa salawi fa e o me finga ko e fa bala si ia lauti e ma ko me le ya pe pa fa ma ni mo pa me pe pa ngoi ya ko fa ma ni ko ma le fa le fa ko inga ko fa fo me ko ki ngol ma no me lana e tato te le lo ala o me po ha wingo ne me e tato te le fie fo i sito ino vala si ono le tu langa wo i si fo sito ino vala si e tau tino e vala si tono fa mai me butupu ya la tato te lo ya tono e klis fa malo to e fa le o pa won me wo o si na su e nu ya o le tu langa na to le fo o me e fu mo le si tai ai le la ke si la fie inga le ya ile ma fa nga luenga se tele si tai mistas o le naunga fo ina le fionga tai sili e me fo i vai nga fa tu la i mai tai ni tele war fia mauan tu pestele se i fa le mai tu malo uma ia alpangale ia e fia fa le i tu malo uma ai fu el tala se le se fasilia tu lan ma sengai no pa ni melasto manatu ne la bat sa ol fasilia telefo o le alimeta tauna fai pe a mai le ungor famsnonga e fai a inga le tato tamai tai palimia ia pe le fasili nani matu senga fia tali mai forto senga inu tali mai alma nei le fasili le wale o tat fa tali umbale unga le ia pele telefo na king pelo lava e le lima i tua e lima i lalo paftai pele lilo fatanu le tauna fam e le tauna fam ma vai te mai tai palimia e tauna alu sao ma li poti le official le ma fai ai e lokaia we solia tu la fono moi ia no mo martali RTS ma sunga ya RTS o le fa ma vai ia ato senga ma se tali henu o le fasidi a mai le unga famisnonga Willie P. Smith should stand down ya nga so ai lar kala le sim ko stand up stand down ya fa mai tali ya finale le fionga ya finale atuala tamalangi to ni mapope wa leva makakau o nga fa ma vai de palemia mana ya ta Monica Kalhau fa ma vai ya fa ma vai ia pe wa tolu tato tali nei fa ya tolima wa kakau nga fa ma vai ka mai kai palemia te no la ni tali mai man mata senga ia e o le taliana tasi e sisi tali ese mai o le tunanga na ro ia finale in u tato loto tele ma tato fa tali ia ma tato tatalo ile tu morsio tato watu no kele au vale au sangi wa levanga kaunga ngaloka ma aluese afetai va a vale es le na telefo kaunga malala al kar kele au vale au sangi e murungo foanga al palbiha e finale kaunga malala le mai nu woti ele lima ilalo ele mai lu Doreen Misa wok o te doa wok mai na ia a fa pe finale musu te mai tai palemia e finale e fa ma vai ia o le talio o kaunga malala ia manel talio to senga matim langa ma e kakau ma fa ma vai ma aviation mai le pua ia moi timu ava exit the last prompt for my wa kakau nga fa ma vai fia me ai e lafi tu pe afele fa mango tolo el moana vila wano awol fa ma vai ai o ile
whare pui e tuli ai le la ko sori ku la fongo sa o la vi. Fia ia. E wa foi na pe fa pena e fa ma vai. Ma toni foi mele le ye nei. A fa ma vai fia me. Sami ami tuana ai. Tau na malala malon to. Ya, fa mai Willie P. Smith, fa ko ese le aku umalu lo e fa moelo ngapako. Ke le mete lima patolo mai. Ta lofa lo lua sa se lua o la otali e le o le fa ma vai e ta tau na mo dia tu la fon. Cha kulin ti masono fai. Fa me se ki fa ya ku se o ko se ko le anga so. Ma nel fina ngalo le apostolo e ta tau na mo dia tu la fon. Ma tau dia la i malam lama foi tatou. A fa ma vai fia me ai nu. A fa ma vai fia me melia. E longo vinga você fe mai en menen to pui le palmia fit e batu tu le tunu to ki dia a to me uma nei pa palota ai ale fia fa ma vai na fia me ai fai nga palota ai fai ina le fasa ia wa afu uma tangata nei ale ava no le le ale e ki lia mai la to o le fa ma vai to foi tu le tunu ia pe o le mena vai fa ma vai lo tangata nei ia na to foi le tu fai nga palota ona mai mai no le tuton ia per tu langa na ma ne fa soa e no fianga la apostolo ia le terin tale no matfusenga la wala tu loa e tawan fa ma varta mai tai pandemia ai tatu fa te tali la inu la so fina ngalo ai le fa ma varta mai tai pandemia ai sauli unga le e fa ia inga inu la so fina ngalo Ke o mawala o sili tole fo. Pela so manatu wa le la tato wo o le fai ungo mene. Wa lo tadi mo le senga to tele lava tonu fa ma vai. Ala so wa manatu ali batu se manatu matu itu. O kile mga fa ma vai. Ke mga e ave kanga kangi far pui. Le nga e tatau le sala le pangta tole fo. A fa ma vai. Wa se fe mai ai la to o ke mga ave tangata ni fa far pui. Se io la tau loina le anga o whaonga se ino al paua. Wa al mea le alanga i kanga kange. Singa uka mai mingoia e te sau noa atu ai la tau wha le tonu. Wha mai e koke o mailo e ngei ka loka o kou. O ai lako. Se lako malo. O le mea la ne o te mana au ai. E ave la kanga kai e se i ave e loka. Se i lako loi ngai. E se la le loka i lo fina wino le mea moni. E se le loka al whaonga se inga al paua telefo. Boi. Fe mai pele e te taona fa ma vai a le su eso na inga po so na tolu e fa tuina ia ma ne fo fina ngalo pele fe mai mele pe fo fa ma vai a fia me a le fa kali langa ku iluma i sanga kala le ole a le ale me nga o ki ai e mele e lo kai to le fo ia oche ia RTS Mana ia foi fina ngalo leo Isabella Wele, fa masino le tali, mai loa uma e le lalolangi. Iyo, ke au ai foi fina ngalo leo. Mana e fina ngalo RTS lo mai, e ka kaunga ave lo ka whakasi mal palamia o fiki. O la o ataria ainu, e ta tau lawal ta mai tai palamia, o na a fia mai e whaisa na whato e senga e le mamaru le tinu, i le tele o nei mea wa tutupu mai. O le mena mua na e tauna whai sana whātua senga i le atunu. Whātua ese i tupu mai e o le atunu i tele o whai unga wa ia whaia wa le tusahai ma le tu la fono whaavaya se o tātua atunu. Na whaia i nei o tātua mātua ma o lātua tua a. I te taulana sau leia fia me e whai sana whātua senga i le atunu. A maea le whātua senga i le atunu. O na whaapero lai e lea, o le whaini ai, o le finare o lana whātua e senga. O a ai e whātua e senga, whaamatala o maala sori tū la whono o tangata ni te tono lana kāpeneta. Ia la uli, ia o la toina o sengi, ma whanga ia, ma ele ia tātou ia o ka o whāserau eka leo whai mai o whai whako anga a le motu se sai. Mea o malai e whaamatala o mai fia me, a mahe aloa, ia na wha ma vai lo leo le tunu o aina. A le whaia la fia mele tu langa na e sau e admit me le tunu pe tau tino me le tunu o iere me o tupu ia te la tau. Ia na sahauni no le o le fina leo fia me o le a fi nau me le tunu i le whainga pālota.
Ai a pālota le atunu, ai le toi tutu mai fia me. E o umma la tau umma ia, e o umma e kaunga malala. Longo winga, wa owa atu marisifumar torunu me la ia. Ave umma e kaunga malala le painga malo le ale fasa. Ia tali atu nai nu ma le whaalu lafa. E whai ua tuaini mātou, whaftaini mātou vasenga, le whaatasi mai. Ia tai au tātou pokalame fo i ma le ali fo mai, whaftai ai nu. Malo whaftai, ia o kele ia o tali al matovaenga au te musu e whaaleo. Ia whamalulua tuai fo ia te o tau, ia tato o tusi whaftai mo tau finangalo whaalia. Ia ai whaftai fo ia pālota uli masao, whaftai tele tole a fua mo pokalame tele leo ngā lua pokalame. Lo whaamalama nai nei se whai nei whai ngā mālo manu ia tele nei aso i lua fionga tole fua ma ainu ia whaftai tele fo i pālota uli masao manu ia fo i lo waso me se mato au tusi lunga o apio fo linga ia fo inisi e leo la ua la toko meni ia whaamalulua tu fo ia te o tau ia tate pui fo i whapea mai fo ia meo kai a mama. E siri ia lea lava i whaamau pea o tato ko meni i lunga ia ua fo i whaitau ia i o tau finangalo. Whaatea i nei mta upo tūra i mai pea mani nei whai ngā mālo manatu whaapito mani manatu whaamawanunga ia mai se foi o lele alo lofa ia Samoa. Whaamanu ia lai atua mato o tustusi nungo apio fōlinga whaapea fō tato YouTube. Nisi foi o mafuta mai tono whaliwhai ngā luenga whaamanu ia te lele atua ia te o tau. Ma wale mālo se walifia ngai mga luenga. Nisi o tāpena mo ngā luenga o auli ia mai se foi ngā luenga po ia whaapea nā lava na pui o tau ia aole atua. Whioa i lungo le ala tele i pasi o loli o taxi o upa. Whamanuia lava le atua ia te o tau. Pui o tau mai whaalavelave tupu whaafuase i lungo le ala tele. Maua tau maalosi mani mataala. Ia wāri tapena ina foi o le manuia mo nai a inga. Ia mei ser whioa ia i mori nai whanau ma a inga whaliwhai ngā luenga. Ia anga leile atua pui o tau mai whaingataa. Tapua inga sunga i whawhianga inga mwhalitua e mei se fo o tupu mai o eau sina si o tātou atunu u tei tōlua ina ma le angangpa i o le atua e manui ai tau waso. Whamanuia fo i le atua mo i lato uma o e tawhau mai sini au Sitalia, so tawha lava o Sitalia o tawhau mai eile mamalo le atunu u whamanuia atu le atua ia te o tau. Ia mei se fo i le tina matua ia Pirenise tui tolova au marisulu. Ia atonu fo ia se taimi ma se aso tātou te wheloa ia i tina. Ia pe a o maua le tina maalosi ma le se fulu ke ua e fulua ia ka ika. Ia ai whamanuia le atua le nei aso. Mai le maunta Samoa vi ingo le atua i sini au Sitalia. So